Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit. Bann fanmir e zanmi sa kat manm lekipaz ki ti abor bato Seahorse in zwenn ansanm dan en lanmes spesyal ki mark en pe plis ki en an depi ki sa lensidan dife ti arive. De trwa zour avan larantre lekol, e Minister Ledikasyon pa ankor kapab donn en desizyon lo si larantre lekol pour etidyan La Rosière pou ganny anvoye pour ankor en semenn oubyen non. Women in Action and Solidarity Organization i benefisye avek diferan lekipman ki pou ed li dan aktivite ki i fer pour donn konesans bann zenn fiy ek madanm. Aletranze, Parlman Britanik i ekspekte vot lo en prozedlwa la aswar pour anpes zot Premye Minis tir Grann Bretagne dan Linyon Eropeen san en lakor. Nouvel an detay, ozordi i fer en pe plis ki en an depi ki bato Seahorse ti pran dife e koule obor zil Coëtivy. En lanmes ti fer Katedral Imakile Konsepsyon apremidi, an memwar sa kat manm lekipaz ki ziska ozordi zot ankor manke e ki'n finalman ganny deklare mor. Swivan sa deklarasyon, Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in deside pour kontinyen siport zanfan sa bann viktim. Fanmir e zanmi sa kat manm lekipaz ki'n perdi zot lavi abor bato Seahorse, bann manm board e travayer IDC e manm piblik ti'n ranpli Katedral Imakile Konsepsyon pour lanmes spesyal an memwar bann viktim sa lensidan ki trwa Seselwa ek en Sri Lankan. Bato Seahorse ti pe anmenn manze e karbiran pour fasilite prizon lo Coëtivy letan i ti pran dife. Sa lensidan ti ariv en pe plis ki en an pase e ni zot lekor ni karkas sa bato pa'n ganny trouve ankor. En lensidan trazik ki Per David Alcindor in dir in tous pei antye e dir ki la plis ki zanmen fanmir sa bann viktim i bezwen bokou sipor. Nou kat frer in ale dan en fason aksidantel, trazik, san dir en mo, en dernyen mo a zot fanmir. Nou konnen koman i dir sa. E ler bann sitiasyon koumsa i arive, byensir ki nou bezwen sipor dimoun otour nou. Nou bezwen sipor antre nou dan lafanmir ki pe viv sa leprev. Nou bezwen sipor lezot pour donn nou lesperans, pour ankouraz nou, pour nou retrouv lape dan nou menm, lape dan nou leker. Pandan lanmes, menm avek bokou lemosyon, manm serten fanmir ti osi partaz zot douler. Nigel, nou frer, nou pa ankor pare pour aksepte. Nigel, manman ankor pe demande. Nigel, ou zanfan ankor pe plere. Zot dir ki ou'n ale, me dan nou leker ou ankor vivan. Norsi, ever since we could remember, the sea was where your soul felt most at peace and is where you were at your happiest. You always believed and said that it will be the place where you would spend your last days. To my daddy, wherever you are, if we could only have you back for just a little while, then we could sit and talk again, just like we used to. The fact that you are no longer here will always cause us pain, but you are forever in our hearts. Parmi bann dimoun ki ti pe asiste lanmes ti osi sel manm lekipaz ki ti reisi sov sa trazedi. Glenn Egape, ki ti sef enzenyer lo sa bato, ozordi i nepli travay avek IDC. En an in pase, in pas vit, me douler ankor la, e bann fanmir ankor pe santi, parey mon pe santi, me zot in perdi zot bann manman piti, e pli for. Me eventually, nou pou bezwen bouz pli devan. E pa pou kapab oubliye, me Bondye ki konnen. Yeah. E ou'n dir in pas vit, petet ki mannyer ti ete pour ou sa en an? Mwan, in pran mwan bonpe letan, mon ti a konmans pe war sikolog. In pran mwan 3 mwan edmi. E mon pa 100% byen, me dousman, dousman mon pe vini. Mon oke, apard sa mon oke selman. Se IDC ki ti'n organiz sa lanmes pour komemor en an depi ki sa lensidan in arive. Pour nou ti enportan pour, apre en an, pour nou reyini lafanmir, bann zanmi, bann zanfan, bann koleg travay, etsetera. Pour nou tou reflekte en pti pe lo sa ki'n pase, pour nou senpleman dir nou pa'n bliy nou bann kanmarad. Pandan sa en an, lekipaz bato Seahorse ti ganny konsidere konman manke. Me dapre lalwa, en dimoun i kapab ganny deklare mor en an en zour apre ki in manke. Alor la IDC in dir ki pe ed fanmir avek prosedir pour ganny sertifika lanmor pour sa bann viktim. Pandan sa dernyen lannen, nou'n siport fanmir avek kontinite saler sa bann maren ki nou'n perdi. E la prezan, ki en an in pase, nou pe ed bann fanmir pour zot kapab ganny en sertifika lanmor pour zot bann manm ki'n disparet. E enn fwa ki lakour i a dan en pozisyon pour donn sa sertifika lanmor, la tou bann konpansasyon, etsetera, ki bann fanmir ki kapab touse, anplis sa ki IDC in donnen, i a kapab ganny fer. E nou ekspekte ki sa prosesis lakour i a pran ankor probableman 3, 4 mwan, e an esperan ki pa pou pran plis ki sa. Me board IDC in kontinyen pran desizyon ki nou pou soutenir bann zanfan, partikilierman bann zanfan sa bann fanmir ki nepli avek nou, partikilierman tou sa ki konsern zot ledikasyon e zot byennet. An se ki konsern demars pour refer monte sa bato kot i ti'n pran fon, Msye Savy i dir ki tou bann larepons ki zot in gannyen avek led ki ti'n ganny demande aletranze in negativ. Larepons ki i dir in baze lo profonder kot sa bato in koule e lekipman ki zot in dir i pa disponib pour lemoman. Nou le osi demann zot en leskiz pour komansman reportaz kot son pa ti pe ganny son lo komansman. Nou vwala restan nouvel, Minister Ledikasyon pa'n kapab donn en desizyon lo si larantre lekol pour bann zanfan lekol La Rosière pou ganny anvoye pour ankor en semenn oubyen non. Sa i menm si dan en rankont avek paran sa bann zanfan apremidi, bann paran ti'n ensiste ki minister i pran desizyon toudswit pour anvoy larantre pour sa lekol pour ankor en semenn pour permet zot fer lezot laranzman avek zot zanfan. Sa minister in dir ki se demen oubyen Vandredi ki zot pou anons desizyon kan ki sa bann zanfan pou konmans lekol. Letan i ti pe eksplik sitiasyon aktyel kot lekol Belonie, landrwa kot aprezan etidyan lekol primer La Rosière pe al bouze pour sa trwazyenm term, Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Primer ek Segonder, Odile de Comarmond, ti dir ki menm si mazorite laklas zot striktir in pare, i ankor annan travay finishing pour finalize kot sa lekol. Parmi i lo trwa laklas anplis ki'n bezwen ganny azoute, i osi annan en nouvo court, landrwa parking e osi landrwa zwe pour konplete. Apar an deor kot lekol Belonie, i osi annan bann ta lapousyer ros e osi materyo parey makadanm. Beton, sa lapousyer ros avek gran soz ki zot vwar la, sa pe al fini fer sa parking area. Apre zot pou tir tou sa la, by Vandredi zot pou tir sa bann gravye ki reste avek sa bann makadanm, me selman anba kot sa trwa laklas, i reste ankor en pti pe bann louvraz anndan. Byensir, letan nou pou'n fini, apre la, i ava reste ankor en pti pe bann lapousyer ki fodre tire, netwaye, power wash, sa bann kalite keksoz. Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, ti dir ki minister pe met bokou presyon pour ki travay i kapab konplete, pour ki sa bann zanfan lekol La Rosière i kapab konmans lekol Belonie Lendi, parey tou larestan zanfan. I ti dir ki en vizit pe organize pour paran ki enterese al kapab vizit sa landrwa kot lekol Belonie Vandredi. Nou pe fer tou neseser pour nou kapab konmanse le 9. E Vandredi, nou pou regard sitiasyon ki mannyer i ete, e si i posib ki nou bezwen pran en desizyon pour nou donn ankor en semenn, then nou ava anvoy en mesaz pour nou enform paran. Prenan kont lasante e sekirite bann zanfan, sirtou bann ki annan problenm avek lapousyer, e osi laranzman ki pou bezwen ganny fer kote pou kit sa bann zanfan, si Minister Ledikasyon i deside pour anvoy dat larantre pour sa bann etidyan lekol La Rosière pour ankor en semenn, serten paran ti propoze ki minister i pran en desizyon toudswit dan sa rankont pour anvoy larantre pour sa bann zanfan lekol La Rosière pour ankor en semenn. Vi ki 4 er pe sonnen, ou minis, e PS i la, akoz ou pa pran en desizyon la, dir nou i fini? Akoz mon krwar pa sa nou dwa al diskite ankor. Wa, paran i vote, lev lanmen, nou fini, nou ale, nou konnen kot nou stand nou tou. Byen ki zot osi zot annan en say dan sa desizyon ki nou pe pran. Ok? Nou ava ekout ankor lezot dimoun dan lasal, apre nou ava donn en en final. Swivan sa, paran ti fer sorti lezot pwen konsern, parmi sekirite zanfan, sirtou dan bomaten e apremidi, e osi konzesyon trafik ki pou aprezan annan la kot sa lekol. Paran ti osi konsernen avek transportasyon pour deplas bann zanfan, servis childminding ki mannyer pou organize aprezan, sirtou pour zanfan La Rosière ki depi en pe letan nivo P3 ek P4 pe lekol kot lekol Mont Fleuri, e osi kan ki bann zanfan La Rosière ki pe lekol kot lekol Mont Fleuri pou repran lekol zot osi. Minis Jeanne Siméon ti dir ki tou sa bann pwen pe ganny pran an kont e ki plis diskisyon pe al fer avek bann lazans konsernen pour kapab ganny rezilta. Pour termin sa rankont, lo size kan ki sa bann zanfan lekol La Rosière pou konmans lekol, Minis Jeanne Siméon ti annan sa pour li dir. Nou pa pou dir zot la dan sa meeting en desizyon final, akoz i annan lezot lazans ki enplike ladan, ki nou bezwen konsilte. So, nou pe dir zot latest demen. Demen, latest, nou pou anvoy en mesaz lo radyo, televizyon, lenformasyon pou ganny donnen, ensi ki tou bann lezot lenformasyon konsernan bis, laranzman bis, etsetera, pour nou fer zot konnen. E lo menm size, yer nou ti pas kot lekol segonder Belonie e osi kot Bel Ombre, kot NISTI ti ete, e ki aprezan sa bann etidyan lekol segonder Belonie pou ale, pou vwar en pe ki mannyer travay pe ale laba. Batiman NISTI Bel Ombre i ekspekte vin nouvo lekol segonder Belonie. La, travay preparasyon pour akey bann etidyan i ankor pe kontinyen. Apard preparasyon dan batiman kot landrwa kot ti annan lofis in transformen pour vin bann laklas, an deor batiman osi i annan konstriksyon. Sa i konstriksyon laboratwar pour leson lasyans. Sa batiman i ekspekte kapab pran anviron 300 etidyan. Nou ti osi pas kot ansyen lekol segonder Belonie, ki pour prezan vin lekol primer La Rosière. La osi, travay konstriksyon e preparasyon pour akey bann zanfan primer i ankor pe kontinyen. Tanka lekol La Rosière i pa ekspekte akey okenn zanfan pour trwazyenm trimes, vi ki trimes pase, swivan en letid ki ti fer lo leta sa lekol, rezilta in montre ki i pa an sekirite pour bann zanfan. Women in Action and Solidarity Organization, WASO, in ganny diferan lekipman, sirtou pour lakwizin, ki pou ed li dan bann aktivite ki i fer pour donn konnesans bann zenn fiy avek bann madanm. E se lakonpannyen Airtel ki'n fer sa donasyon, ki'n enkli cooker, chiller avek fan. Sef Egzekitif Airtel, Amadou Dina, i dir ki Airtel i kontan pour fer en tel donasyon ki viz ver madanm dan kominote. WASO i travay avek bann zenn fiy ek madanm pour donn zot konnesans neseser, parey dan lakoutir, lar, aprann fer gato e lezot skills ki pou donn zot en konmansman pour zot prop biznes. Anliny ek nou progranm pour donn pouvwar bann madanm pour zot kapab fer bann aktivite ekonomik ki a ed zot, ki swa pour konmans en pti biznes e konman en metye, ouswa pour zot kapab ganny en income adisyonnel dan kad kot zot pe struggle, zot annan kantite depans e zot pa pe kapab fer en bout zwenn ek lot. Ek sa cooker, nou pou kapab montre zot ki mannyer pour servi bann pyes, e anmenmtan ler nou, nou bezwen fer nou promosyon, olye fer zis en gato, nou pou kapab fer kat, senk gato alafwa ki nou kapab promote ler nou fer bann fer e vann pour ganny larzan ki ganny servi pour remet ankor dan sa progranm pastri. En nouvo lasosyasyon ki pe promouvwar valer tradisyonnel Kreol atraver bann aktivite kiltirel e kreasyon artistik in lanse. Sa lasosyasyon Zeritye, son lansman ti fer Sanmdi pase kot Leritaz Grand Case, domenn Val de Pré, Au Cap. Zeritye i en mouvman artistik ki anvi prezerv e soutenir bann valer tradisyon Kreol. Sa i kapab dan larsitektir bann batiman, aktivite kiltirel, tel parey en maryaz tradisyonnel ki nou ti temwanye kot restoran Ponm Kannel, kot Leritaz Grand Case, domenn Val de Pré, Au Cap, zis anmenmtan ki lasosyasyon Zeritye ti pe lanse. Premye fwa nou ti regroupe, en msye dan en minister i dir mwan koumsa, ou konnen ou pa kapab al kot laport dimoun vann kiltir. Mon dir, byensir nou pa kapab fer li. Selman letan nou annan lide pour nou protez nou tradisyon atraver bann proze, atraver bann aktivite avek bann levennman artistik, nou kapab fer sa bann mesaz pase. Nou apel Zeritye, i pour nou prezerv sa ki nou annan dan sa zoli pei, nou konman bann zeritye, pour nou bann zeritye, pour mon bann zanfan, ki sa pti bout Sesel ki reste, ki ankor Kreol, li osi kapab apresye en bout. Sa bout Kreol ki enportan pour nou, tradisyon Kreol, akoz i annan Seselwa Kreol, en. Lasosyasyon Zeritye i osi anvi promouvwar tolerans parmi bann diferan kiltir dan sosyete Seselwa e anmenmtan edik popilasyon lo diversite kiltirel. I osi konman enn son lobzektif asiste bann lazans nasyonal dan proteksyon leritaz e kiltir Seselwa. Sa lasosyasyon i osi oule form bann partenarya lokalman e lo nivo enternasyonal pour siport bann artis lokal e pour fer avanse kiltir Kreol. Eleksyon bann manm lo son sekretarya pou fer pli tar sa mwan. Sa i pou permet sa lasosyasyon ganny bann manm sorti dan diferan kous sosyete ki annan kreolite e tradisyon Seselwa a ker. Endividi, bann lenstitisyon i kapab vin bann partener. Par egzanp, nou, si nou anvi travay avek STA, i vedir ki letan etidyan i dan Lakademi Tourizm, nou vwar pour dir nou kapab partaz en keksoz avek zot, ki zot propaze dan zot lenstitisyon e osi dan lotel kot zot al travay apre. War, akoz plis ki ou kapab fer li, e si nou pa fer li, demen nou zanfan pou montre nou ledwa, akoz i pou ver en liv listwar, i pou dir, be, kan nou ti annan sa, konmsi ki mannyer ou'n la, ou'n les sa pase. E okour seremoni lansman sa lasosyasyon, bann envite ti kapab gout enn de bann pti manzay e rafresisman lokal, anmenmtan apresye en pti performans mizikal par plizyer artis, tel konman Patrick Victor, Jean-Marc Volcy, José Charles, parmi lezot. Nou kontinyen avek larestan nouvel. En group dimoun ki travay dan domenn konservasyon leritaz oubyen bann memwar pe aprann plis lo fason pour prezerv bann memwar pei atraver en latelye 3 zour ki pe fer kot Hall Minister Ledikasyon. Sa formasyon i tonm dan kad en progranm apele Memwar Lemonn, ki en linisyativ Lorganizasyon Nasyon Zini pour Ledikasyon, Lasyans avek Kiltir, UNESCO. Sesel i trwazyenm dan 16 pei larezyon ki tonm anba lofis UNESCO, Kenya, ki'n akey sa linisyativ UNESCO pour etabli en Komite Nasyonal Memory of the World. Sa seminar ki en partenarya ant Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Departman Kiltir e UNESCO, ti pe target manager sa ki zot apel bann lenstitisyon memwar, ki enkli bann larsiv, mize, sant dokimantasyon e bibliyotek, parmi lezot ankor. Sa avek bi pour ogmant zot konnesans lo lenportans prezervasyon ek bann metod prezervasyon zot bann dokiman leritaz, depi papye ziska bann odyovizyel. Bann lorganizasyon ki pe ganny reprezante kot sa formasyon i enkli Departman Ledikasyon, Departman Kiltir, Bibliyotek Nasyonal, Larsiv, Mize, SBC e Leritaz Nasyonal, parmi lezot ankor. Sete Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Ptit Anfans, Primer e Segonder, Madanm Odile de Commarmond, ki ti donn koudanvwa pour sa seminar, kot in felisit sa relasyon travay ekselan ki egziste ant Sesel ek Lofis Rezyonal UNESCO. I ti pe osi koz dan son kapasite konman en istoryen, manm Komisyon Nasyonal UNESCO e en manm Komite Memwar Lemonn. Sesel i trwazyenm pei rezyon Les Lafrik apre Kenya e Uganda ki'n akey sa linisyativ ki UNESCO ti lanse depi an 1992, 27 an pase. Nou krwar zot bezwen ganny en pti pe plis konesans lo bann teknik prezervasyon e osi nou bezwen sansibiliz piblik lo lenportans annan en pe konesans lo prezervasyon dokiman, akoz dokiman se sanmenm sa nou leritaz. OK, bann lenformasyon ki'n pase, e bann dokiman ki annan bann lenformasyon enportan pour nou listwar, pour nou pei, pour nou leritaz. Nou bezwen kapab konsernen, nou santi nou konsernen pour nou kapab bezwen protez sa bann dokiman. Annefe, sa Memory of the World Register i zis fer en pti profile lo bann dokiman ki nou konsider i enportan pour nou pei Sesel, ki kontribye anver donn en pe listwar, en pe valer nou leritaz. Nou a rapel ou ki se Dokter Marie-Reine Confait ki Sekreter Zeneral Komisyon UNESCO isi. Plizyer prezantasyon kot sa seminar pe fer par eksper progranm Memwar Lemonn UNESCO, Kenyan John Okande. I dir zot tre eksite par lafason ki Sesel in sezi sa loportinite pour etabli son prop Komite Memwar Lemonn. For example, books. I understand here in Seychelles, the National Library has been closed down because there is issue of dampness. Collections are getting damp. So how do you prescribe measure, or how does the country come up with measures that would ensure that, one, the dampening of books doesn't happen? Because if nothing is done right now, an entire memory, the books which are in the library, will be gone. I think this is a noble initiative which we are glad that the country has, with the leadership, have been able to come on board and express their goodwill. E bann organizater sa seminar pe swete ganny finansman avek UNESCO pour kapab kontinyen sa progranm a lavenir e sirtou pour enkli formasyon pour bann kad ki lo Praslin e La Digue pour kapab osi prezerv zot bann leritaz ek memwar. Sesel pou osi lans son rezis memwar ki pou enkli bann dokiman leritaz ki an danze disparisyon pour benefis bann zenerasyon fitir. Pou osi annan en letid ki pou fer pour evalye bezwen bann arsiv, mize, bibliyotek e sant dokimantasyon dan pei. Lapolis in raporte ki i annan de Seselwa ki ti ganny arete lo erport Sao Paulo, Brezil, depi le 25 Zen, an posesyon avek plis ki 3.3 kilogram drog kokain. Me se yer ki lanbasad Brezil pour Sesel, Dar es Salaam, ti enform lotorite isi lo sa lensidan. Sa de dimoun ki ti aparaman pe viv konman en koup, i en zonm 48 an avek en madanm 41 an. Lapolis i dir ki i pa fer premye fwa ki zot ganny arete pour lofans drog. Lannen pase, zot ti ganny arete apre ki 81 gram drog eroin ti ganny dekouver kot zot lakaz Perseverance. Zot pa ti ganny sarze akoz ti napa ase levidans. Lapolis federal brezilyen i dir ki zot lalwa pa permet zot donn plis lenformasyon. Me lanbasad brezilyen Dar es Salaam in dir ki ler i ti ganny arete, sa madanm ti telefonn son fiy isi pour enform li sa ki'n arive. Prezidan Danny Faure, ki pe asiste Forum Ekonomik Lafrik, Cape Town, Sid Afrik, in fer en rankont avek Chairman Forum Ekonomik Mondyal, Klaus Schwab. Prezidan Faure ti ganny akonpannyen par bann manm son delegasyon ki enkli Minis ki responsab pour tourizm, Didier Doglé. Zot in koz sirtou lo bann defi ekonomik e devlopman ki Sesel pe fer fas avek, e sa i enkli devlopman soutenab tout an prenan kont prezervasyon lanvironnman. De son kote, Direkter Egzekitif Forum Ekonomik Mondyal ti felisit Sesel pour adopte en bon lapros pour proteksyon lanvironnman e pour zwe en rol enportan dan devlopman soutenab. Sa nouvel osi i anmenn nou lafen nou bilten ozordi swar. Nou swiv bann gran tit en dernyen fwa. Bann manm fanmir e zanmi sa kat manm lekipaz ki ti abor bato Seahorse in zwenn ansanm dan en lanmes spesyal ki mars en pe plis ki en an depi ki sa lensidan dife ti arive. Detrwa zour avan larantre lekol, Minister Ledikasyon pankor kapab donn en desizyon lo si larantre lekol pour etidyan La Rosière pou ganny anvoye pour ankor en semenn oubyen non. Women in Action and Solidarity Organization i benefisye avek diferan lekipman pour ed li dan son bann aktivite ki i fer pour bann madanm ek zenn fiy. Parlman Britanik i ekspekte vot lo en prozedlwa la aswar pour anpes zot Premye Minis tir Grann Bretayn dan Linyon Eropeen san en lakor. Vwala pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.